Уӕ изӕртӕ хорз, зынаргъ хӕлӕрттӕ! Уе зӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Абон та сымахимӕ стӕм мах, Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Мӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, кӕсут, куыд бӕрӕгбонгъуызӕй ӕрбацыд ме мбал. Иу бӕрӕгбон дӕр дзы рох нӕ кӕны, уӕлдайдӕр та дыууын ӕртыккӕгӕм феврал. Мӕнӕ Гришайы номӕй арфӕ кӕнын нӕ лӕппутӕн, не фсымӕртӕн, нӕ фыдтӕн, нӕ дзӕбӕх хӕлӕрттӕн. Ут нын сӕрӕгас, ут нын ӕнӕниз, зӕрдӕрухс, алыхатт дӕр ут фыдбылызӕй хызт. Ӕмӕ нын уӕ ныфс бирӕ уӕд. Уымӕй. Бузныг, Марина, бузныг дӕ арфӕты тыххӕй. Ӕз дӕр уын арфӕ кӕнын ацы дзӕбӕх бӕрӕгбон тыххӕй. Нӕ проекты сохъхъуыртӕ истой ӕмӕ исынч хайад, уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Уӕдӕ рывналӕм нӕ сӕйраг куыстмӕ. Нӕ проект «Сталты ферттывд» бахӕццӕ и ӕрдӕгфиналмӕ. Омӕй размӕ хъуыстон фыццаг къорды диссаджы хайадисджытӕм. Ныртӕккӕ нӕ телеэкранты раз ӕрӕмбырд сты нӕ бирӕ хӕлӕрттӕ. Зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ дзӕбӕх хайадисджыты ралӕудмӕ. Зӕрдын дӕттӕм, кӕй та ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы диссаджы цымыдисон изӕр. Нӕ проект ӕрдӕгфиналмӕ цы 10 конкурсант ахызти, уыдонӕй ма баззади фондз. Иуылдӕр сты тыхджын ӕмӕ цымыдисон хайадисджытӕ. Фыццаг къорды хайадисджытӕ тынг стыхсын кодтой жюрийы уӕнгты, уымӕн ӕмӕ уыдысты тынг хорз цӕттӕ. Ӕмӕ та абон дӕр уӕлдай зын уыдзӕнис нӕ жюрийӕн дӕр ӕмӕ телекӕсджытӕн дӕр искӕй равзарын нӕ хайадисджытӕй. Ӕхсидынч та эмоцитӕ нӕ проект цымыдисонӕй цымыдисондӕр кӕны. Гриша цыфӕнды ма уа, чифӕнды ма рамбула, иу дзӕбӕх адӕймаг куыд загъта, рамбулдзысты нӕхи ирон хъӕбултӕ. Ӕмӕ уый у сӕйраг. Ныр та базонгӕ кӕнджыстӕм нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Уыдон сты Цгъойты Алинӕ, Галуанты Людмилӕ, Гӕджиты Жаннеттӕ, Ӕлборты Инал ӕмӕ Бибылты Сослан, нӕ жюрийы сӕрдар. Амӕй размӕ нын Жаннеттӕ зӕрдӕ бавӕрдта, иу рӕсугъд зарӕг, дам, ын азардзынӕн. Мӕнӕн. Махӕн нӕ, фӕлӕ сӕрмагондӕй мӕнӕн. Хатыр! Амӕй размӕ Жаннеттӕ сӕрмагондӕй Григорийӕн ныфс бавӕрдта, кӕй нӕ зардзӕни зарӕг. Григорийы зарӕг. Нӕ жюрийы лӕвар зары Гӕджиты Жаннеттӕ. Григорийы зарӕг. Ме взаг ме рбайсӕфӕггаг. Разы дӕн демӕ, Жаннеттӕ, фӕлӕ мах иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм дӕ зардмӕ. Уыцы Григорийы зарӕгӕй дын бынтон гыццыл озорджынӕн, бынтон цъус. Иу ныхас куы уӕддӕр мын фӕуд. Вот до чего я дожила, Григорий. Господь тебя осудит, осудит за меня. Она меня красивее и косы длиннее моих. Да любит ли она тебя? Спасибо. Ахӕм диссаджы зарды фӕстӕ райдайӕм нӕ конкурс. Ӕмӕ уын базонгӕ кӕнӕм нӕ дзӕбӕх телекӕсджыты нӕ СМС хъӕлӕсдӕттыны фӕстиуджытимӕ. Ныр та базонгӕ ут нӕ абоны конкурсанттимӕ. Абон изӕр нӕ конкурсы хайад исынц Цыхуырбаты Марат, Къӕбулты Фатимӕ, Уӕлӕрвты Аннӕ, Трио «Булӕмӕргъ» ӕмӕ Дудайты Къоста. Кӕд бонӕн телекӕсджытӕй ногӕй исчи ӕрбафтыд, уӕд ма уын иу хатт зӕгъӕм. Абон байхъусдзыстӕм ӕртыккаг туры дыккӕгӕм къорды хайадисджытӕм. Фондз хайадисӕгӕй жюрийы уӕнгтӕ равзарджысты ӕрмӕстдӕр иу конкурсанты. Иннӕ цыппар конкурсантӕй иуы фервӕзын кӕндзысты телекӕсджытӕ СМС-хъӕлӕсдӕттыны руаджы. Уӕдӕ хонӕм не сценӕмӕ фыццӕгӕм конкурсанты Схуырбаты Мараты. Куыд диссаджы артисттӕй равдыста йӕхи. Уӕдӕ, Марина, диссаг уыди. Нӕ жюрийы сӕрдары бӕргӕ фӕндид, цӕмӕй Марат сомбоны суа артист. Ӕмӕ ӕрмӕст нӕ жюрийы сӕрдар нӕ, фӕлӕ бирӕты. Фӕлӕ уый фӕнды суӕвын хорз архитектор. Афтӕмӕй адӕмӕн тугуарӕн кодта. Абон ын Марат бакӕсӕн ис Тъехты Амыраны ӕмзӕвгӕ «Гацыр ӕмӕ вазӕ». Гацыр, хъӕбул, мӕ къона, ды ам хӕдзар, фӕлӕ статуканимӕ исты тӕрхӕнын. Хорз, Гаци, хорз! Ӕрмӕст-иу къафеттӕ рбахӕсс. Бирӕ, тынг бирӕ! Ӕри-ма мӕ бӕхыл ахъазон. Мама, хочу! Киро, Киро! Хорз, хорз у мӕхи гыццийӕй, къафеттӕ мын ӕрбахӕссӕг, гъей! Алыгъуызон шоколадтӕ, гъей! Мӕхи та сӕ бафсаддзынӕн, гъей! Ачу! Гӕлӕбу, Дарозӕмӕ кӕдӕм хӕссыс? Зоты гӕлӕбу хъуымӕ цохсы. Цахстонӕй. Омтонӕй. Омнӕй. Цы фӕци? Уӕртӕй. Ӕрцахстон. Омтонӕй. Хой мӕ хынджылӕг кӕн, сӕрра кӕндзӕни. Розӕй лобот, ох, тарихитӕ дын нӕ тонон. Ай, сау буба куыд баййӕфта, гыцци уырзондӕр бузосос, цокал цыфал дӕр цымӕ мӕгуырсӕн. Ӕмбӕхсунӕй. Кӕмӕй бамбӕхсон? Цы фӕкӕн? Исты ма мын зӕгъут, адӕм не стут. Цӕхӕрадоны. Афтӕ, ай мӕгуыр Розӕ. Ничи. Ба, баба, исты мын баххуыс кӕн. Цы зоныс? Афынӕй кӕн, хатыр мын бафынӕй кӕн. Гыццыл бота, цы фау, кӕм бацу? Гыцци, Воза знон сосу, йӕ дзӕлтӕ дӕм цӕхӕрдонмӕ знон хостон, сӕ зымын дӕр сӕ зна фӕкодтон. Уе взӕр гӕлӕбуд! Уӕд та зӕгъыс гӕлӕбуд? Тынг цымыдис кӕнын, гӕлӕбу Воза куыд асаста, мӕ уымӕй диссагдӕр та у, мӕ гӕлӕбу Возайы дзӕлтӕ цӕхӕрдонмӕ куыд ахаста ӕмӕ сӕ сӕ куыд фӕкодта. О, мӕ хур, зӕгъ. дын ӕй рост куыд уыди. Гӕлӕбуйы хъом ӕрцахстой, гӕлӕбу атахт мӕ базӕ хъуыддаг мӕ къухыл сӕмбӕлд, нырма дӕр мын риссы, ӕрбакӕс-ма. О, мӕ хорз лӕппу, хорз Марко, уый йӕ гӕлӕбуйы кӕй нагъта, уазӕгӕй тыххӕй цавта, фӕлӕ йӕ бахъуыды кӕн, сайын хорз нӕу. Уый раст загъта, цай хорз нӕу, фӕлӕ уый уӕддӕр цай хорз гыцци нӕ мӕ тъӕпп-тъӕпп кодта, баби тыххӕй гацырӕн никуы. Мӕ бӕх, тӕхгӕ, къафеттӕ фӕстӕ! Гӕци, мӕ къафеттӕ! Марат, ӕцӕг артист дӕ, ӕцӕг артист. Ды скъолайы хорз ахуыр кӕныс, Марат, ӕз ӕй фехъуыстон. Ӕцӕг афтӕ у? Мӕ дӕ уарзондӕр предмет та кӕцы у? Мӕ уарзондӕр предмет у ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзаг! Мӕнӕ диссаджы хъӕбатыр лӕппу. Фӕндтӕ дын дзы? Лӕг. Мара, балхӕдтай мӕ къахӕй сӕрмӕ, балхӕдтай мӕ ахӕм курдиатджын сывӕллон дӕ, тынг курдиатджын дӕ. Мӕ цӕмӕн хъуамӕ уой аразӕг артисттӕ цӕмӕн нӕ фӕнды ахӕм курдиатимӕ? Чи дын загъта, мӕ аразӕг хъуамӕ дӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтай? Дӕхи хъуыды у. Цӕй, афтӕ дӕр фӕндыди. Ныр ма рӕстӕг рацӕудзӕн, мӕ дӕ хъуыдытӕ бирӕ хатт аивдзынӕ. Ныр мӕм зӕгъ, мультиктӕ арӕх фӕуыныс? Ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы мультик фӕцӕуы? Фӕцыди? Шрек. Шрекы. Ӕмӕ цӕмӕн цы уӕлдай фӕцыди Шрек дӕ зӕрдӕмӕ? Тӕрхъугаг. Худӕг у. Хъус-ма, дӕ гыццыл дӕ бон нӕу ме ӕхсӕзмӕ афтӕ истӕмӕй. Хал-ма бафӕлвар-ма дӕм бакӕсын. Зарӕгӕй мӕ бон. Куыд дӕ фӕнды? Зарӕг ын акӕндзынӕ? Куыд дӕ фӕнды афтӕ? Йӕ зарӕг, фӕлӕ-ма. Сӕрӕбурты даугуырдтой ӕмӕ мӕ бӕхыл сӕвӕрдтой дӕ. Зынтӕй зӕгъон, исты мӕнӕ мӕ сӕссыгтӕ фӕкодтой. Мӕнӕ нын нӕхъӕн спектакль равдыстам, народ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Уӕлдайдӕр мады ролы тынг ахъазыди. Иуылдӕр алы хатт дӕр нын равдисын байдау иугай образтӕ нӕ, фӕлӕ дыгай образтӕ. Дыгай образтӕ. Нишы, иу, нишы, мӕнӕ мӕ сӕссыгтӕ фӕкалдтон фырхудӕгӕй мӕ фырӕхсызгондзинадӕй. Сӕдӕй. Хорз, иттӕг хорз. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй дӕуӕн еу фӕндзай еу номермӕ арветут текст SF хайадисӕджы номер. Хонӕм сценӕмӕ дыккӕгӕм конкурсанты Къӕбулты Фатимӕйы. Тынг бирӕ хорз миниуджытӕ ис ацы курдиатджын чызгмӕ. Фӕлӕ сӕйраджыдӕр у тынг уарзӕгой хъӕбул ӕмӕ тынг ӕнувыд хӕлар. Хуыцау ын зӕгъӕд ӕмӕ йын хорзӕх радта, ӕмӕ йӕ дарддӕры сӕрдӕр уа, йӕ алыварс сагӕй дӕр дзӕбӕх хӕлӕрттӕ. Хуыцау зӕгъӕд. Нӕ сӕрды бонты уарзонӕй фӕссӕрӕм, Сӕй ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Ныхӕстӕ Галанты Людӕйы, музыкӕ Ӕлборты Владимиры. Хуыцау зӕгъӕд. Къӕбулты Фатимӕ сценӕ. Ӕууӕндӕм нӕ удты рухс фӕндтӕ ссарой, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары сыгъзӕрин фӕндыртӕ зӕгъой. Цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи. Ӕмӕ уӕм иу бинонтӕ баст, цӕмӕй сӕ алчи. Тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр цӕмӕй фылдӕр кӕна нывӕрдтон. Нӕ бындартӕн зынаргъ сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Цӕмӕй нӕ хъӕбултӕн сӕ фидӕн, сӕ ныййарджытӕй уа хуыздӕр. Цӕмӕй уой зондджынтӕ, рӕсугъдтӕ ӕмӕ сӕ амонд уа фылдӕр. Цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи. Ӕмӕ уӕм иу бинонтӕ баст, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйӕ алчи. Тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр уарзт, цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ хъӕртӕ. Нӕ бындартӕн зынаргъ сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ хъӕртӕ. Нӕ бындартӕн зынаргъ сӕ фӕд, цӕмӕй нӕ ныфс цӕуа нӕ разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд нӕ алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг, Фатимӕ. Ды дӕ 11-ӕм къласы, нӕ? Ӕмӕ дарддӕр кӕдӕм фӕнд кӕныс? Зарыны хаххыл хъуамӕ ӕрцӕуай ӕви? Скъола куы фӕуон, уӕд мӕ фӕнды тӕлмацгӕнӕгы професси райсын ӕмӕ иу ӕртӕ ӕвзагы сахуыр кӕнын. Ӕмӕ мӕ фӕнды ӕппӕт дуне ӕрзилын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕйыл ис ахӕм хъуыды, ӕмӕ суон зарӕггӕнӕг. Уый тыххӕй мӕ музыкӕ у мӕ уд, куыд мӕ. Мӕ сард, мӕ уӕларв. Мӕ нӕ уӕларвӕй адӕймагӕн сӕрӕн нӕй. Раст ӕмӕ ӕвзӕгтӕ куы сахуыр кӕнат, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылмӕ ахуыр кӕныс, цӕмӕй стӕй дзорай ус ӕвзӕгтыл, нӕ? Мӕн фӕнды сахуыр кӕнын англисаг, немыцаг ӕмӕ кореаг ӕвзӕгтӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвӕрд. Кореаг. О, кореаг. Мӕ кореаг ӕвзагыл исты зоныс? Нӕ, нымон. Иу ныхас дӕр нӕ. Куыд журнч нӕ юхты? Фӕзмын мосыл. Герояйыл нысан кӕны Я скучаю. Хорз, хорз. Ӕмӕ мурнӕстмӕ фӕрсыс? Мӕнӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ, кӕд исты зӕгъын фӕнды, уӕд Павловси. Фатима, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у абон афтӕ кӕй тынг рӕсугъд хъӕлӕсываг равдыстой ноджы ма иу хатт. Ӕмӕ ныр дӕ бон куыд загътай, сӕгӕдӕр дӕ удӕй фӕзарыдтӕ. Фӕлӕ мӕм иу фарста ис. Ахуыргӕнӕндоны, ахуыр кодтай музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Нӕ фӕсмон кӕныс, кӕй ныууагътай усы вокалон хайад? Тынг зын фарст у. Ӕз дын уый тыххӕй радтон уыцы фарста. Мӕ загътай, мӕ ма дӕ фӕнды зарӕггӕнӕг суӕвай нӕ сомбоны. Мӕ дын уымӕн радтон уыцы фарста. Ныр мӕ фӕнды тӕлмацгӕнӕг суын. Стӕй фенджыстӕм. Мӕ рӕстӕг та? Рӕстӕг та? Фатимӕ тынг дзӕбӕх, иннӕ хаттыты йӕ бон хуыздӕр. Мӕнӕн ӕхсызгон у. Фӕлӕ ды бирӕ тӕрхъусты расур-басур кӕныс, ӕмӕ кӕсӕр чахсӕг нӕ зоныс. Перевод чи цалдӕр дӕр фӕнды, зарын дӕр дӕ фӕнды, кафын дӕр дӕр. Фӕлӕ джы уӕддӕр сӕйрагдӕр кӕсыдӕр хъуамӕ уа. Мӕ рабон ӕдде нӕ хъуыды кӕныс, фӕлӕ ахуыр куы фӕуай скъолайы, уӕд дӕм цыдӕр фарстатӕ хырхауджын уыцы хъуыддаджы мӕ. Кӕсы равзаргӕй мах дӕр нӕ зонӕм, ме дӕхӕдӕг дӕр нӕ зоныс. Бузныг дӕ зӕрдӕ. Фатима, тынг рӕсугъд зарӕг акодтай. Дӕ зӕрды тыххӕй дын ӕз ницуал зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕм иу фарст ис. Ныр цалдӕр азы дӕргъы ӕз дӕу бирӕ хӕттыты федтон сценӕйыл заргӕйӕ. Ис дын тынг алывӕрсон репертуар. Ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, абон ацы зарӕг цӕмӕн равзӕрстай? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕуасы зарӕг. Мӕ йӕ абон ӕз зуысы адӕмӕн, кӕд ын мын схъӕлӕс кодтой. Тӕхуды зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕн куы уаид, ӕмӕ ацы зарӕгы уыцы адӕм байхъусой мӕ зӕрдӕнкъарӕнтӕ. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ Цӕмӕй сыл тых кӕна ӕрмӕстдӕр уырс, нӕ бузныг дын. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ не ртыккаг хайадисӕджы Къуылыхты Аннӕйы. Куыд ӕфсӕрмыгӕнаг чызг у, фӕлӕ сценӕмӕ рахызти, уӕд фесты ӕсӕг артисткӕ. Цымӕ исчи баззади ахӕм, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ бахъардта нӕ ирон Джульеттӕйы монолог? Ӕмӕ кӕд мард уай, нӕ сусӕг фидыд куы рахъӕр уа. Абон нын Аннӕ бакӕсдзӕни Эдмон Рустаны пьесӕ «Сирано де Бержерак»-ы скъуыддзаг, монолог. Ылгъуагъы мӕлӕт. Кӕуыл худыс кӕл-кӕлӕй? Мӕ кардӕн аргъ скӕн. Цы загътай? Цы? Дӕуӕн ызнаг ӕнхъӕлӕй ысхудӕг дӕн. Сӕрхъӕн. Мӕхӕдӕг дӕр ын нӕ пайда хъуыддагыл нымайын хам мӕлӕтимӕ хӕцын. Уыныс, лӕууын сӕрсӕфӕны фӕндагыл. Фӕлӕ тыхсаст лӕджы ныхмӕ цӕуын тӕппуды куыст у. Чи лӕууы мӕ разы? Стут, 1000, кӕй бафтаудзыстут тасы. Ага, ныр базыдтон сымах, мӕ рагон. Хинӕйдзаг ызнӕгтӕ. Ды, хахуыр, нал дын ис гӕнах. Мӕнгарддзинад, ыскъуынын дын дӕ тӕгтӕ. Ӕдылыдзинад, мӕнӕ дӕ ды дӕр. Мӕнгтӕ, хӕрам, ысбирӕ стут ӕгӕр. Ӕз басастӕн, фӕуадзут уал уӕ хъазын. Уырны мӕ, иумӕ басӕтдзыстут мӕн. Уынын, ингӕн лӕууы мӕ разы. Цӕй тыхджын у уӕ марг ӕмӕ уӕ рын. Фӕлӕ уӕддӕр хӕцын, хӕцын, хӕцын! Мӕ цард мын байстат. Фехӕлдтат мӕ зӕрдӕ. Фӕци сын нӕ хӕлавыртӕй мӕ сӕр. Ӕппӕт дӕр айсут, айсут цӕй. Уӕддӕр ӕз ахӕсдзынӕн иу хӕзна уӕ сӕрты. Рӕсугъд ӕмӕ сыгъдӕгӕй. Уый мӕнӕн хъысмӕты баззад хорзӕхӕн. Изӕры Хуыцау раз куы рлӕууон, уӕд та мӕн уый хуры тынтау калдзӕни мӕ сӕрыл. Уыдзӕни кадджын, ирд ӕмӕ уӕздан. Мӕ худыл рыцары нысан. Стыр бузныг, Анна. Афтӕ мӕм фӕкастис, цыма дӕ бинонтӕй чидӕр артист уыдис кӕнӕ та рӕхсы уыцы хъуыддагмӕ. Нӕ. Ӕндӕр ничи? Ничи. Ӕмӕ Конмойы уӕлӕмӕ дӕ фыдӕлтырдӕм? Чыган нӕй. Мӕ. Цъус Жюри сымахмӕ та куыд кӕсы? Цымӕ ас хабар куыд у? Аннушка, цал хатт рахизы сценӕмӕ мӕнӕ ацыд нӕ проекты стъалыты ферттывды? Уал хатт мӕхи кой кӕнӕн, уал хатт ды мӕн дисы бафтауы цал хатт. Дисы. Бынтон ӕнӕнхъӕлӕджы дӕ федтон хӕсы фӕлгончы. Тынг хорз, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Гьер мӕ ми фарсти, иу фарст. Фыццаг хатт фенын кодтай Фатима, нӕ равдыстай Фатима. Стӕй Шекспиры Джульеттамӕ Хелен Сирано де Бержерак. Классикты цӕмӕн ӕвзарыс? Ӕвӕццӕгӕн дӕхӕдӕг сӕ равзарыс, ӕрмӕг дӕхӕдӕг равзарыс? Ма ахуыргӕнӕгимӕ, фӕлӕ фылдӕр мӕхӕдӕг мӕхимӕ ввахс куы вӕййын байдау. Ацы конкурсмӕ, ас конкурсмӕ куы сӕттӕ кодтон мӕхи, уӕд тынг бирӕ уацмыстӕ, тынг бирӕ уацмысты мӕ сӕстыр ӕвӕрдтон. Зӕгъӕм, Гӕдиаты Секъайы прозӕ «Дыууӕ дидинӕджы» тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Кодсаты Махарбег ӕмдзӕвгӕ «Фыдыбӕстӕ», фӕлӕ уӕддӕр классикӕ мӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр у. Уый ӕрлӕууыдтӕн мӕ абоны роль та, нӕлгоймаджы роль, равзӕрстон уый тыххӕй, ӕмӕ тынг мӕ фӕндыд нӕлгоймаджы ролы мӕхи бафӕлварын, тынг. Ӕмӕ? Ӕз дын афтӕ зӕгъджынӕн, мӕ дын росыди. Куыдфӕнды ма зӕгъӕм, куыдфӕнды ма мӕн бауырныдта сӕрыстӕуи зӕгъӕм. Бузныг. Мӕн фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъон, Анушка. Уый тыххӕй мӕ уый ноджы уый нысан кӕны, ӕмӕ чингуытимӕ архайыс ӕмӕ алыхуызон дӕхи равдисыс. Ӕмӕ мӕнӕ Сослан куыд загъта, уымӕй бӕрӕг у, де стыр хъуыды, дӕ сӕры магъз, дӕ уд дунейыл кӕй архайыс, хӕуи-хӕуи нысаниуӕг, уый тыххӕй мӕ ерыны рӕстӕджы дӕ сахъхъӕн сывӕллӕттӕ классикӕмӕ стӕмтӕ, стӕмтӕ сисынц сӕ къухмӕ ме фӕрсой ӕмӕ афтӕ рахӕссой, уый тыххӕй мӕм фӕнды мӕ стыр бузныг зӕгъын. Бузныг. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Хонӕм сценӕмӕ нӕ сыппӕрӕм хайадисӕджы. Хонӕм сценӕмӕ ӕртӕ чызджы. Трио булӕмӕргъ. Ныхӕстӕ Икъоты Владимиры, музыкӕ Дзигойты Маринӕйы. Мӕ удӕнцой мӕ бон, мӕнӕн ӕнӕ дӕу иу бон цард дӕр нӕй. Диссаг уыдыстут. Заманай зард кӕнут. Иу фарста мӕм ис махмӕ. Куыд хъуыды кӕнут, мӕнӕ куы сыстыр уат, уӕд уӕ чи цы профессион ныххӕцдзӕни? Кӕрӕдзийӕн нӕ зӕгъут. Мах Викӕимӕ уже дзырдтам мӕ фарстыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕсы стоматолог цур. Растӕй загътай, Настя. Мӕнӕ рагӕй дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы стоматолог. Мария мӕнӕн мӕ къласон у, алкуыдӕр заргӕ кӕны. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ зарӕггӕнӕг суыджени. Сагӕй дӕр зарын нӕ, сагӕй дӕр зарын нӕ ныууадздзӕн, фӕлӕ ӕз дӕр иуӕй-иу хатт дохтыры професси ахъуыды кӕнын. Трио Булӕмӕргъ. Уӕрӕх ыстӕр, тынг рӕсугъд, уӕ зарӕг дӕр тынг хъӕлдзӕг, уӕхӕдӕг дӕр стут тынг мидбылхудгӕ. Иумиагӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдыстут. Бузныг. Тынг рӕсугъд азарыдыстут. Мӕнӕ афтӕ уӕ мимикъӕ дӕр ӕвдыстат ӕмӕ нӕхимӕ дӕр зарынмӕ кафын ӕрцыди. Бузныг. Абон мын мӕ зӕрдӕ ӕлхӕдтат. Афтӕ рӕсугъд уыдыстут, афтӕ мидбылхудгӕ рацыдыстут. Мӕ мын ныхос дӕр нӕй, бирӕ, бирӕ хуыздӕр. Бузныг. Ерын Гриша алцыдӕр загъта. Мӕ мӕм нӕ дӕр зӕгъдзынӕн, стоматологтӕ суыдыстут, хирургтӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ма ныппырх уат. Цӕмӕй афтӕ троицӕйӕ баззайат. Стыр бузныг. Ахуыргӕнӕгӕн дӕр стыр бузныг. Хуыздӕр раппӕджынӕн Хуыцауыстӕн, уӕ рӕсыд абон уыдис уӕ раздӕры рӕсыдтытӕй рӕсугъддӕр, хуыздӕр мӕ хъӕлдзӕгдӕр. Ӕгъдауджын чызджытӕ, сымах булӕмӕргътӕ, сымах бӕлӕттӕ стут. Кӕстӕр тӕхынч мӕ сӕстуан кӕсынӕй не фсӕды. Тынг ӕгъдауджын стут, курдиатджын стут, мӕ йын сывӕррасӕджы мах дӕр нӕ зонӕм, уӕхӕдӕг дӕр нӕма зонут. Фӕлӕ ӕз абон уый зонын, мӕ зарын зонут, мӕ йыл архайут. Мӕ сӕй уӕ къухӕй макуы ахауӕд, мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр куыд кӕнат, ӕвусамынд ӕхсӕвдзӕд. Байрӕзут, уӕ бинонтӕн, уӕ хиуӕттӕн, мӕ ирӕттӕн. Стыр бузныг. Уӕлдай ницуал зӕгъджынӕн, мӕнӕ ме мбӕлттимӕ разы дӕн, мӕхимӕ афтӕ фӕнысан кодтон. Уымӕй размӕ номеримӕ цы наборӕн дӕр нӕй, Фыдыбӕстӕ куы зарыдыстут, ӕнкъардӕй куы рахызтыстут, дарддӕр мӕн афтӕ фыссын, сӕ мидбылты худынчы мӕ сӕ хуртӕм амӕйтӕ кӕсы. Гыццыл чызджытӕ-иу фарста мӕм ис сымахмӕ. Ну, ӕвзӕгтӕ дӕр ахуыр кӕнджыстут уӕдӕ шы зарут иронау, фӕлӕ ма ӕндӕр ӕвзагыл дӕр искӕцы ӕвзагыл зарын зонут. Болгайраг мӕ украинаг дӕр зарӕм мӕ уырыссагыл. Алӕвӕд мӕм фарста нал и вӕсӕрӕбон Иу куплет ма базарут, иу куплет базарут болгайраг ӕвзагыл. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл от нашия град. Добре дошъл от България. Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти напомня с ароматния си глас. За Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Стыр бузныг. Хонӕм сценӕмӕ нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы. Ой та у Дудайты Къоста. Хӕрзӕгъдау, хиуылхӕцгӕ, тынг ӕфсӕрмыгӕнаг лӕппу. Фӕлӕ йӕ къухтӕм гуымсӕг райста. Уӕд лӕгыл базыртӕ разӕй. Уӕдӕ Марина, дӕхиуыл хӕс, абон ма атӕх. Уымӕн мӕнӕн Къоста сӕхджын ис попурри. Стыр бузныг, Къоста. Стыр бузныг. Ӕз мӕ Маринӕйы фӕкафын кодтай фӕстейӕ сценӕйы. Къоста, иу фарста мӕ мидӕмӕ. Алӕмӕты дуне дӕ уырны? Зӕгъӕм, Митын Дада. Гыццылӕй мӕ тынг уырны. Уырныдта дӕ? Ме стырдӕр. Амӕй размӕ ам Быценты Геннадий нӕ жюрийы уӕнг афтӕ загъта, ахӕм гуымсӕгыл дам бауцӕгъд, дыууӕрдыгӕй дӕр дам хъуамӕ сӕ раппӕрста. Ӕмӕ нӕ проекты организатортӕ ныффыстой фыстӕг Митын Дадамӕ ӕмӕ нын ӕрырвыста гуымсӕг. Ӕмӕ дын ӕй хъуамӕ абон балӕвар кӕнӕм. Къоста, абон стыр бӕрӕгбон у. Абон у Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнӕджы бон. Ӕмӕ ды дӕ ӕцӕг лӕппу. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мӕнӕ ацы гуымсӕг уа дӕ иуыл карздӕр хӕцӕнгарз. Цӕмӕй дзы Ирыстоны ном бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕнай. Уый амондӕн Къоста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд бӕззаустӕ кӕсаг бынат, ома уӕд ма иу сохток. Гыццыл. Уӕд та ма нӕ бӕззы. Фӕлӕ ма. Фенӕтӕй ма кӕд бӕззай? Ӕрцӕгъд ма йыл ӕрцӕгъд. Йӕхӕдӕг йӕ хуыздӕр зоны. Бӕззы. Ӕмдзӕгъд ма йын кӕнут. Хорз у, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Емӕ тынг хорз. Дегустаци ауагъта бӕззы. Жюри уӕнгтӕ кӕд уӕм исты фарстай, табуафси? Бонджыг стӕм. Бонджыг стӕм, сгомыг стӕм. Мисты Ино. Тынг хорз. Сослан куыд фӕзӕгъы, иттӕг хорз. Ныхас дӕр мын нӕй. Хирынмӕ мӕнӕ форстор бахъуызыр кодтой, фӕлӕ дын куыд радтон минӕ зонын, гуымсӕг йеддӕмӕ дам ноджы сӕл рӕхсы сӕл сӕдӕ. Мӕ зонын мӕ аккордеоныл дӕр сӕгъдыс, фӕлӕ ма кӕд исты дӕр ма. Нӕ, исты нӕй. Куыд нӕй, оркестрыл то сӕл сӕгъдыс. Бацыд, думра. Вот и все, вӕлӕ куыд нӕ. Коста, кӕс-ма, размӕ куы дзырдтам ӕнгуылдзты сӕгъды тыххӕй, уый дӕр тынг хорз, фӕлӕ джы сюжет сарӕзтай. Сюжет сарӕзтай. Тынг хорз дӕр нӕ, фӕлӕ иттӕг хорз куыста. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ мӕнӕ ерысы номыр равдыстай. Уый мӕнӕ нӕ республикӕйы вӕййы бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ джы вӕййы сборный концерт, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сыфӕнды концерты дӕр дӕ бон у мӕ нашы номеримӕ мӕ сыфӕнды концерт дӕр срӕсугъд кӕнджын ис. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Тынг хорз, тынг хорз куыст. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕцӕуыс тынг. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дын фидӕны уа аивады, уа стыр ӕнтыстытӕ. Ӕз ӕй зонын ӕмӕ ды дӕ зӕрдӕ дӕр ӕмӕ дӕ уд дӕр ратдзынӕ, цӕмӕй аивад уай фыццаг. Гуымсӕгыл цӕгъдай, аккордеоныл цӕгъдай, фӕлӕ уӕддӕр дӕ фидӕн у аивадимӕ баст ӕмӕ ӕнтыстджын у. Бузныг. Амондджындӕр, уый сӕйрагдӕр у. Мӕ ма бузныг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ мын ахӕм гуымсӕг кӕй балӕвар кодтат, уый тыххӕй. Ромозичдӕр зӕгъджынӕн ашы проект афтӕ ссис ӕмӕ чидӕр цыдӕр зӕгъын байдал, уым адӕмӕй саразӕм. Ӕмӕ абон Жанна куыд равдыста, йӕ ныхас сӕххӕст кодта. Къостайы мӕрдӕбон ныхӕстӕ кодтам ӕмӕ, дам, Гиннесы чиныгмӕ бахастой иу лӕппуйы кӕсы йӕ къӕхтыл мӕ къухтыл 40 зилы нӕ мӕ домджы ыздӕр хъуамӕ бафӕлварон ӕмӕ дам мӕн рауайдзӕнис. О, Коста дзӕбӕх мӕн фидар у. Ахӕссы цӕй мын фӕкӕсуй. Хъауджы ма кӕм Емӕ уӕдӕ нӕ конкурсы, нӕ абоны конкурсы хайадисттӕ се ппӕт дӕр сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх, зӕгъӕн дӕр ын нӕй. Ӕмӕ сӕ хонӕм сценӕмӕ. Рахонӕм. Ноджы ма сӕ фенӕм иу хатт. Иу хатт ма сӕ зӕгъӕм ӕмӕ сын сымах та зӕгътӕм, сомӕнӕй жюри хъуыды кӕнӕд. Къуылыхты Анна, Къӕбулты Фатимӕ, Цхуырбаты Марат, Къриу Булӕмӕргъ, Дудайты Марат. Къоста. Ӕмӕ ма мӕн фӕнды зонын, цӕмӕй Къриу Булӕмӕргъы чызджытӕ куыд хуыйнынц? Ӕндӕр ном куыд хуыйнынц? Мария. Мария. Настя. Настя. Вика. Вика. Уыдонӕн дӕр хицӕнтӕй ӕмзӕхх. Ды куыд хъуыды кӕныс, куыд ысты хабӕрттӕ? Зӕгъӕд. Ӕрцӕуӕг мӕ кодтон. Алтыхс. Мӕхи ахӕм хъуыдыйыл сын мӕнӕ кӕсы хатт, кӕсы хатт, мӕ тъур куы фӕвӕййы тъур. Уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ росӕ нӕ зоныс ӕмӕ фӕстаг къорды чи вӕййынц, уыдон нӕ сӕ родзӕл вӕййы кӕй ӕмӕ иууылдӕр вӕййынц тынг, тынг тыхджын. Мӕнӕ нӕм ерын нӕ хъуыдытӕ куыд ахицӕн сты, афтӕ нырма иу хатт дӕр нӕ хъуыды кӕнынц. Иууылдӕр тыхджын хорз. Адих нын сты нӕ къӕлӕстӕ. Уыдӕттӕ нӕ уарзон. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Иууылдӕр тынг диссаг, ну иууылдӕр. Иууылдӕр. Чызджытӕ куы рацыдысты ӕмӕ зарын куы райдыдтой, мӕнӕ сӕм мидӕгӕй сӕ рухс цыди, рухс, рухс. Къоста диссаг, мӕнӕ сӕттӕн ӕмбӕрзӕгӕй дӕр. Марат, Фатима, хостӕр. Дули ӕрӕрвыт. Хатыр ракурын уе ппӕтӕй дӕр, уе ппӕт дӕр мын ныххатыр кӕнут, кӕд уӕ бон суад. Дарддӕр хизы Марат Шхарбаты. Марат, бамбӕрста ӕмӕ дӕ ахызт, тасырдыгӕй кӕдӕм кӕныс? Дарддӕр дӕ ахызтӕ. Зӕгъисты жюрийы уӕнгтӕ. Тынг стыр бузныг. Се ппӕтӕн дӕр. Иу дӕр се ппӕтӕн. Конкурс афтӕ уыдис, саразӕм хъуамӕ джиси ахиза иу адӕймаг. Сымах дӕр тынг стут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ афтӕ у. Нӕ телекӕсджытӕ равзарджысты иу адӕймагы СМС-хъӕлӕсдзӕтты руаджы. Стыр бузныг! Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уый тыххӕй 2151 номырмӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номыр. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Дудайты Къостайӕн, уӕд номырмӕ 2151 арвитут текст SF 2. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Къӕбулты Фатимӕйӕн, уӕд 2151 номырмӕ арвитут текст SF 4. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Къуылыхты Аннӕйӕн, уӕд 2151 номырмӕ арвитут текст SF 5. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут трио Булӕмӕргъӕн, уӕд 2151 номырмӕ арвитут текст SF 7.